Ket aze ken. Mañ al laezh zo war an tan sur a-walc'h gantañ neuze kemer an e blas. Bremañ vo kinniget deoc'h ur sketch bihan tennet diwar un destenn bet skrivet gant Biel Elias, skrivagner brudet ar vro. C'hoariet vo gant Mikeal emichañs e teuio. Gant Gérard ha gant Aimé Paulette. Biel-Elias a yoa mab an Dig e anv pluenn. Ganet oa bet e Porsal ha bevet gantañ e vugaleaj e Lambaol, evel-just. Paour a oa e dud, met ar brezhoneg o doa roet d'o mab. Goude bezañ bet beleget e vo krouet gantañ kannadig Sant-Pabu. Marvet eo e 978 ha ganteret eo aze e bered Lambaol. Selaouit 'ta prezegenn gentañ person Lambaol, bet skrivet gant Mab an Dig e 957. Un tamm. Gortoz, Ba ne chom ket en e sav. Piv oc'h ober war e dro? Ne chom ket en e sav, lâran dit. Un tamm kousk bremañ. Bon, penaos vo graet? Barrek eo ar gasketenn diwar-benn. Va breudeur ha va c'hoarezed kristen, sellit ouzh va c'hof ha grit pinijenn. Me ne gomzin ket deoc'h diwar-benn traoù ha ne c'helloc'h ket kompren. Me a gomzo deoc'h diwar-benn ho saout. Klev 'ta! Ya, ho saout. A ro laezh mat. Ha me 'm eus klevet pell zo meuleudi diwar-benn saout Lambaol. Ya, tudoù Lambaol, ho saout gant ar geot druz a sav en o foenneier, foenneier Kerrin, Kereter, Kerzigoret, ar Rib, ar C'hargout, Kerognan, Kerlozdezan, ha Kemeso, Srejou, Kerunku. O saout a ro laezh ha flav, hag al laezh da ober yod, hag an amann ha n'eus ket par dezhañ en embleac'h er bed. Pennad gall. Sed amañ, paotr, a vije en em gavet e Lampaul ar person nevez-mañ ha nevezet an holl foenneier. Ah ben ya, gwir eo. Lampaoliz, c'hwi ho peus saout gwellañ ar bed. Ya, gwir, gwir a lavar. Ah ya, re wir eo. Ar c'hwi, Gwitalmeziz, Santiz-Pabu, Plouginiz, Treouergadiz, Plouginiz, c'hwi ho peus saout mat ivez, met saout Lambaol eo ar re wellañ. Ah, sur eo. N'eo ket gwir? Gwir, ba ya, ya. Mes va breudeur ha va c'hoarezed kristen, c'hwi a oar mat an disterañ tra a-wechoù a lak ar saout da gleñver pe da vervel. Gwir a lavar, buoc'h ruz ar ren a oa tost da vervel an deiz all. Ah ya, tost oa bet dihivañ. Ha gwir eo. Ha marv ur vuoc'h vat, lardet mat, teichet mat, pebezh koll evit un tiegezh bihan. Ah ben ya. Ma, azalek bremañ, me n'em eus aon rak gwaz na maouez ebet amañ. Hein? Me eo bremañ al louzaouour ar saout. Me eo a vo medisin ar saout e-barzh e Lambaol pa vezo klañv ar saout. Keit ha ma vezin-me person 'barzh e Lambaol, bioc'h e ve ken e varvo dre nemet dre gozhni pe dre vorzhol ar c'higeg. Bioc'h e ve ken na varvo dre gleñved. Ma teuit abred a-walc'h d'am gelc'h evel-just. Oh, penn ar Gall! Penn ar Gall! Pebezh person! Pa'z a mat gant ar saout, ez a mat gant an dud. Ar saout a ro boued d'ho korf hag amann da lakaat war ar bara. Ha ne gomzan ket amañ deus an amann a vez produet diwar ar peuriñ a sav aon war an tevenn. Kement all a c'hoalenn a zo deja e-barzh ar peuriñ n'eus ket deomp da lakaat un disterañ e-barzh an amann. Gwir, gwir. Gwir a lavar. Ya, ya, re wir eo. Hein. Ar saout a ro boued d'ho korf. Ha me a roio boued d'ho laezh d'hoc'h ene. Gant va c'huzulioù vat er gador-gourvez. Arabat hag ur deoc'h avat Laosker al laezh da drenkañ pe da vont e tourgoul. Rak al laezh tourgoul, c'hwi a oar mat, va breudeur ha va c'hoarezed kristen, n'eo ket mat nemet da reiñ da evañ da... Moc'h bihan! Arabat avat e vo deoc'h laosk penaos barn an dud Nag ar saout diouzh o doare, rak ar saout o deus kerniel ha ne vezont ket daletoc'h o c'hoari ganto hag o tihagniñ, o tihastiñ tennoù gant ar re all. Ma, va breudeur ha va c'hoarezed kristen, Me a zo un tammig heñvel ivez. Me ivez em eus kerniel. Ha ne vezin ket aletoc'h evit reiñ taolioù korn deoc'h. An neb ne sent ket ouzh ar stur, ouzh ar garreg a yelo sur. Oh ya, va zad a lavare an dra-se alies ivez. Ah ya. Ne fell ket din gwelet tud oc'h en em veskiñ e-barzh an ostalerioù d'ar Sul da c'houde an oferenn. Alanto va breudeur ha va c'hoarezed kristen. Ar saout ne reont ket re an orfañjoù. Ha pa'z eont war ar melchen. Ur bannig da Sul, ya. Met pep hini a rank bezañ gouest da chareat e gar dre strejoù Lambaol diouzh an noz. Va breudeur ha va c'hoarezed kristen, sellit ouzh va c'hof ha grit pinijenn. Gouzout a reoc'h e peleac'h. Gouzout a reoc'h e pelec'h eo e-barzh peseurt foennog pe peseurt park eo strapennet ho saout. Dav eo deoc'h ivez dalc'her soñj pelec'h eo strapennet ho mab. Pe ho plac'h yaouank doc'h an noz. Klevet a rit? Da gloc'h an Angelus, pep hini d'e graou. Ar saout evel an dud. An dud ivez? Ma rit ho penn fall. Ma fell deoc'h mont e breskin evel un tarv pe un onner dirollet, me a roio deoc'h taolioù-korn ha taolioù ru war ar marc'had, kentoc'h eget ho laosker da vont etre kerniel an diaoul. Evel-se e veze graet. Allez, savomp bremañ evit ar c'hredoù.